Banwaan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Miyerkules na pagkaaldaw. Ano man tabian kasiributan sa paghampang takan kaaldawon, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Good morning and happy birthday sa gabos na mga nagbe-birthday. Maray na aldaw sa gabos na nag-arantabay. Fiesta official ngunyan, tama ba? Siguro na dagdagan na para dangog taman ta komo daing trabaho baga, daing eskwela. Tamang-tama, Miyerkules, aldaw ngunyan kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Live yan sa DCGB taon-taon alas 5:15 ang hapon. Happy Chinese New Year! Good morning sa mga Year of the Snake ngayon, Chief Tech Ramir. Year of the Wooden Snake. Good morning sa mga ahas. Good morning sa mga nagpaahas. Good morning sa mga inaahas. Lahat ng ahas. Year of the Wooden Snake ko niyan, ha? Sige, tabi. Maray na aga sa tong mga parahinanyog, nag-imbitar kami na sabayan man lamang ang tingog kan Banwaan sagkod alas 10:30 ning udto. Mantang kamo dyan nagpapasiram-siram kang pangutuhan na fiesta official kamungun yan. Sana po nadiskubre may tingog kan Banwaan alas 9. Katuwang tadyan si Chief Jimmy ang sa kuyang kumpadre sa 3rd District Padingal, kumpareng Jomar sa 1st. Si Joshua Bino asin si Karen Nicole Ala. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Sa Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay. Para po sa broadcast mi sa radyo, region-wide, asin sa pig-abot kan fuerza kan DCGB, maging sa luwas kan Kabikolan. Sa newsroom, news director bar nila ang nagwawagayway dyan, katabang Angel Mustasa, Mary Joy Jaresco. Nagmamonitor man si Jen Matthew Balyaran. Sa production, si Sia Leron. Sinda, the same group plus Jimos Barrios sa samuyang social media platform. Yan na nababasa nindong news sa internet. Sinda po yan, DCGB News Online. May broadcast man kita internet, worldwide, netwide, maray na aga hali sa Pilipinas. Sa pagikan samuyang DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Kasabay man ang mga OJTs niya to hali sa Cat College, si Michael Angelo Sinfuruzo. Yan, Michael Angelo Sinfuruzo, asin si John Lloyd Latsika. Ako man sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Good morning sa mga early chatters, asin texters niya to. Si El Haciendero Jason Gomez Puyo II. Sir Jason, maray na agatabi sa imo. Lapas Batsoy. Good morning, Sir Jason Gomez. And dyan sa nagut-gut kan ma nito, maray na aga, nag-arantabay si 41-26. Okay na yan. May dalawa na tayong tigapakinig, ha? Sige. Diretso kita kan istorya. Idagos tanaan na bulos kan informasyon. Nasa linya si Chief Jimmy. Kumpareng Jim, marhay na aga.
Aray na aga pa di sa mga dagdag niya tong bareta nagtatabang-tabang na sa paginin si Vlog na Esperso ang sangguniang bayan asin local chief executive through Mayor Chino Garcia kan ginubatan kung paano mai-address an issue concern sa mga dayo mga parabakal urig familiar sa pangalan na fakturador na an minapangana sa mga urig pig lalaog ang mga barangay pigbabarakal puon litsundo lagbutakal basta urig pigbabakal salangkaw na presyo. An reklamo kan mga lokal na mga negosyanteng apektado sinda sa pagsabing mauubusan nin urig ang ginubatan kung sa sangunyan na mamatian ang ani an epekto. Ang presyo kan karne nag-abot na 400 an kada kilo tabi padidig di sa merkado publiko kan ginubatan. Matindi. Ang isyong ini, konsiderado na ining krisis, ang isyong ini napunan sa committee ni Kagawad Primo Pintor, Chairman Committee on Economic Enterprise, kung saan kung matatanda ni pinarapod kayo ni mga hog raisers, mga meat vendors, nag-arrive sa desisyon na i-rekomendar kan committee sa alkalde na mag-create ng task force bantay fakturador kung saan kayo po ang magtarabangan ang barangay PNP LGU para makontrolan paglaog ni na mga tagaluwas na namamakal ni na mga urig digdi sa palibot kan ginubatan. Parte kan action tabi pade ni Mayor Chino Garcia pig-schedule kay ningon niya na alas 10 nin aga ang meeting imbitado mga anja chief of police kan PNP an Association Barangay Captain Market Supervisor Presidente kan Ginubatan Meat Vendors Association hog racers asin iba pa tan katuyan bilugo na ang task force bantay fakturador kung sa ini ang pighiling na solusyon para maestabilisar ang presyo kan karne asin mapundo mapundo temporaryo ang mga paglaog digdi pamamakal kan mga taga-luwas na mga fakturador kun makakabilo ini tabi pa de dakulaw na kakampetensya ini kan mga lokal na mga investor digdi negosyante sa ginabata natural apektado ang pigtatakutan pa na baka umabot ang puntong magadan-an sa indang negosyo for medyo kaining fakturador tabi pare. Iyo. So deklarado ng krisis iyan dyan tabi Chief Jimmy compadre. Kamakin tabi pare? Deklarado ng krisis ang sitwasyon na iyan dyan sa karneng urig sa sa ginubatan over. Sa level kan Committee on Economic Enterprise, deklarado ining krisis. Oo. Ngunyan, alas 10 sa mapasiringan ni kita dumanta. Aramo niya to kung tan sistema ka ni gari titrin sa may involved mga barangay. Gari so may task force ASF. Iguanan mo ng mga bantay. Ang problema may isip magawais ang mga fakturador. Ang sistema dahil man yan ma-display na iyaon sa truck ninda. Ang truck si vlog harayo. Ang mapahit mga habal-habal ay mga di kabal-kabal. Yes. Pag ginapot mo lokal ngayon ini. Mga makal diyan sa kuan. Ito pala pangluwas. Sige. Pagkatapos kakunayb naman so naturally kan tag sa diri kan oreg. Bipresyonan urig mo mahal kaysa sa lokal, di mapipiritan ka duman ipapabakal sa tagaluwas. Naturalmente. Ang problema ngunyan kan challenge sa lokal na opisyalis sa ginubatan. Dahil maninlay na nagpo-prohibir sa imo, sa diri mo ang urig. Ipabakal mo yan kung kisay mo ipabakal. Iyo. Yan ang challenge. Paano ini makukontrol? Tabataan lungganisa. Saruan na one-to-one product ang ginubata na namimidbidan. So lungganisa. Iyo nga ni, sige. So, kung lumangkaw, mawaraan supply, kaya magparalangkaw ang presyo, natural, sa presyo kan lungganisa, magpaparahalangkaw man. O baka magparaniwang. Pigbabalo kung baka kung pigbabalo kundi pigapudan ko nga ni tabi compadre Chief Jimmy si Alcalde Chino baka kunya kita ning date na oras pa bago maghururon makwanta sa iya kung ano man agad dipisil ini because yung mga fakturador pwede man iyan na kunyan
sabi talaga man nagada day maning we are on a free enterprise ano. Yeah. Oh, ngunyan ko paano mapoprotehiran itong konsumidores lalo na pati naman kunyan ining mga para bakaling karni diyan sa ginubatan. Oh, Chief Jimmy standby nagsimbag na si Mayor Chino tabi Chief Jimmy. Ano po? Okay, out na ko tabi pa de. Sige. Thank you so much Chief Jimmy sa istorya hali diyan sa ginubatan. Nasa linya hagan ko unang permiso ni Mayor Chino Garcia kan ginubatan. Mayor Chino, si Pio po kan DCGB. Pwede ka po tabing i-on air tabi Mayor Chino? Yes, opo. Sige po, Sir Pia. Sige. Mga tugang si Mayor Chino Garcia kan ginubatan. Mayor, maray na aga. We're on air na po sa DCGB sa Tingog kan Banwaan. Opo, good morning po, Sir Pia. Opo. Katatapos pa lang kang report ni Chief Jimmy na salita ni Compadring Jimmy, maghuhururon da ka mo tabi alas 10 manungod yan sa supply and presyo nin karning urig sa ginubatan ngunyan. Over? Yes po, bali kahapon, pinadaran ako kay letter from Sangguniang Bayan by Councilor Primo. So tulos man na pina-schedule ko ngunyan, although holiday, pinakiurunan ko sa mga ibang department na kung mag-attend po ngunyan. Oho. So, basado duman sa report ni Chief Jimmy, so sanggunian na bayan, sarong komite dyan, nagdeklara na parang nasa krisis ng sitwasyon ta, skyrocket na, sige lang kang presyo kang kada kilo kan karning urig dyan, and may sitwasyon, yung mga fakturador, yung mga parabakal nin urig, iyon na pinagtuturong kausa kayan tabi. Over? Well, kasuhapon po, Sir Pio, na-receive ko ng letter, is letter of recommendation to activate the task force facturador. But when it comes to other findings, wala po duman na kay state. So, ako ngunyan, nagpa-upload, pati sa mga hog racers, both sides, dadagang kong kupo na ang sa indang dadagang kong po ang mga sentimento ninda. Iyo tabi, oho. Saro po kaya sa mga kausang ipigtuturo, iyan po nga ni talaga mga fakturador, so nagbabakal kan live na ining mga buhay na urig pati da so mga saradik pa bibakal to the detriment kan lokal na konsumidores diyan sa ginubatan kaya minalang kaw ang presyo tabi Mayor Chino. Opo, tama po Sir Pio, which is iyo ang gusto ko maintindihan. Takasuhapon may saro akong kauro na saro siyang meat vendor. Halos ang nangyayari lugod nga nakikisabayan sila sa presyo kay fakturador. Taday talaga nagpapabakal ang hog racers kay presyo na ababa. Ang rason maninda alang kawo na ngayang samuyang samuyang expenses para sa mga alaga ming urig. And sabi ko nga ngunya na aldaw both sides dagugun mita aram ko ang daraga baba ang presyo kang karne, ang ligaw baba. So ang ginubatan medyo talagang luminampas na sa ceiling ang presyo ninda na bako na bagaro na sobrahan man po kamahal. Iyo, oho. Because halang kaw so offer kan mga buyers kan urig coming outside from ginubatan. Correct. Opo, tama po. Ang sa rekomendasyon tabi Mayor na pwedeng pag-adalan, would it be possible na magpasar sa sanggunian? Would you recommend it na magpasar ang sanggunian na pagbawalan niya ng mga fakturador tabi? Over? Well, kung luwas po sindang ordinance or any other documents na bawalo ng fakturador, siyempre kay puwanta kaan matinding pagbalanse. Ining mga racers po sa iling ko po kay Sir Pio ngunya na pag-ururun, ini na lang, kumbaga, pag-ururunan mi na lang ang presyo. Kung sa hindi basinda malugi, di man sa sobrang langkaw. Yun na lang nailing ko ngunya na pwedeng gibuhon kang lokal na gobyerno. Opo. So, obserbasyon mo man tabi baga Mayor Chino, kataraning nindo dyan na munisipyos, barato, why then unique ang sitwasyon sa ginubatan? Yes, opo. Actually, nailing ko man talaga po talagang kumbaga nasa hog racers po ko niyan ang samuyang pakiurong. Both sides po ang sentimento ko dyan sa duwa parehas. Naintindihan ko sinda. Pero medyo talagang alangkaw na ang presyo.
Now, now ang kwan ni Mayor Tabi, excuse me. So, mga lokal na produksyon pa dyan ng karne Tabi, maapektaran. Maapektaran talaga, pati itong ginubatan lunggan sa Tabi, Mayor. Sigurado. Ngunyan, 800 ang kilo. So Nako. once na yun ang running price, more than yan. Naku, oho. So, would you like to declare an, kumbaga, crisis, emergency, anaro ka na bagay? As of now, dahil po, iagip may po muna sa maray na ururunan. Ini lang po si meat vendors and the hog raisers ang dapat tadigding pag-urunon. Nasa sainda po ang, kumbaga, kumbaga sa basketball, nasa sainda ang bola. Pilingon ta ang presenting sitwasyon. Gusto ko madungog ang sides ninda. Gurano, Mayor, any idea? May abot na gurano ang kada kilo kang karning original na so nababakal sa merkado? As of kahapon po, kaurong ko, running is 370 to 400. Matindi Tabi. Opo. Running na sa baka, Sir Pio. Iyo na nga ni ang. Opo. Sige Tabi, Mayor, kung igwa ka ning assurance sa sektor, gabos na sektor, lalo na sa mga konsumidores. Go ahead po, Tabi. Well, siyempre, bilang namamayo sa lokal na gobyerno, kaipuhan ko lang po dito na pag-intindi, takaipuhan ta po inibalansehon ining hog raisers and the meat vendors. Pero gigibuon tang gabos na makisabayan po sa tuyang presyo sa ibang banwa. Opo. We will get in touch with you. By the way, Yes, po. Mayor, itong nagre-ring, ako ito sa cellphone, ito kasabago sa number ko itong Globe. Una ako po home credit kaya. Ako na sa home credit. Ika ha, nag-home credit ka ha. Sa cellphone na yung cellphone. Sige Tabi, Mayor. Mabuhay ka Tabi, Mayor po. Chino. Salamat. Salamat po. Okay, mga tugang si Alcalde Paul Chino Garcia kan ginubatan manunungod sa sitwasyon na yan dyan sa supply as in presyo kan karneng orig sa indang lugar. So, ngunya na aga Tabi maghuhururon ang alkalde na mismo ang ma-preside both sabi na nga ni ining mga partidos dyan yung parties concerned sectors concerned kay po na balansyon talaga ining nagpumpano anta so lokal na hog raisers dyan may nag-o-offer na buyer nin mga urig sumubo noon coming from outside of ginubatan, nahalang ka ang presyo kumpara duman sa mga lokal na buyers. And natural, ma-entice, madadag ka. So, mga nag-aataman dyan ng urikta, duman sinda makakabawi man lamang. And bali duman so raso na halangkaw naman ng feeds ang pamresyohan. Pero, come to think of it, sa kamalig, sa daraga, barato ang presyo kan urig. How come? So, someone along the supply chain, bago ba kaabot duman sa kamot kan konsumidor, kung may pambakal pa sa konsumidor, someone is playing hard na nakakabintahin in todo. To the detriment kan kunyan, kan end users, ining konsumidores. So, yan ang dapat na ma-found out. Sisaan minapatubo man in sobra-sobra. Now, paano ito makokontrol? Dahil mo man pwedeng prohibiran, nasa free enterprise kita, na maglaog kita sa mga munisipyo, mabakal ka, nin mga raw materials, arogaan na, maski anong produkto. So, that's the dilemma, Tabi, At unless naigwanin ipasar dyan na sabi ko nga ni kay Mayor Chino si Mayor Chino baga nagdudua-dua man na magrekomendar na itong magbagibo ning ordinance sanggunian ning batas ning ordinance bawal ang pakturador ang sabi baga ni Mayor nasa sa inda nga iyan so pag-aadalan Tabi so grabe kaya haloy na yan na this has been existing sa nagkapira ng semana dyan sa ginubatan. Maghuhururon mo yan, maski piyesta official, pinakahurunan ni Alcalde Chino, so ining mga involtong partidos, tanganing maplansa ansiring na bagay. Ano po? Sige. Taod-taod ang iba pa, ma-time check muna kita,
oras Pilipinas, alas 9:28. An oras hatod sa Indokal, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Rabi Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwas agad, inom agad.
New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Legazpi. Si Consi J. Pili. Handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili. Serbisyong na matanos kon si J. Pili. Handang magserbi kon si J. Pili. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-damo ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kabayanin kita, sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Chief Tech Ramir. Diretso kita kan informasyon sa luwas. Nasa linya si Compadreng Al, Padeng Al. Diyos marhain Al daw, go ahead na. Salamat, Pade. At least magayon ngunyan ang koordinasyon Eldrican City Engineering sanggunian palunsod pasiring sa alkalde tangani mamonitor maray ang mga construction nin mga commercial building asin mga darakulang residential houses digdi sa Legazpi. Si City Engineer Clemente Ibo apig copy furnish na ang sanggunian panglunsod address kay Vice Mayor Bobby Cristobal kana mga building permits asin certificates of occupancy sa bulan na Disyembre 2024. Mandato ini kan Local Government Code of 1991 na dapat talaga ma-monitored maray kan mga opisyal an kamugtakan kan sa indang lugar o nasakupan na local government unit
pagabot sa construction ng mga commercial building, pati naman mga darakulang residential houses. Digdi sa Legazpi, Riparong Maray, ang pagburutuan mga building asin residensyas na mahigot niya na pigmonitor kan gobyerno lokal. Dakulang tabang man ini sa revenue kan syudad. Kaya aktibo niyan ang koordinasyon entre kan city engineering ang sangguniang palunsod asin an Office of the Mayor para ma-monitor ang mga pagpapagibo nin commercial building asin darakulang residential houses digdi sa Legazpi City. Roger. Yaba pa niyan ang informasyon digdi sa Nuwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadring Al, sa impormasyon hali dyan sa City Hall. Yan, yung koordinasyon kan gabos na ining departamento dyan sa City Hall da. Sabi ni kumpadring Al, maray na ang dalagan. That's good, tanganing magkaigo talaga nin tultul ng dispensasyon kan serbisyo na City Hall para sa mga taga Legazpi. Yan. Kan nakaaging semana yata may report na ako ay nakahurunta si kunyan si Kap Toto Bobiles kan tabako gagari nag privilege speech na yata duman si Congressman Jill Bungalon sa lower house manunungod duman baga sa pagmaniugot na kung buhay pa kung makuha pa itong buhay suaki ni Kapitan Toto na Bobiles na tripulante baga si Ferrer sa sarong international na barko na ang karga mga high-end na kunyan na auto. Misteryosong nawara ito. Ngunyan nagtutumar parte na si ining Congressman Jill Bungalon. Yan, nakahurunta nakasubago na baka lamang pwede tang ma-interview sandali ta ining yan. Yaon na si Congressman Jill Bungalon, maaraman niya to ang very latest na sitwasyon diyan sa indang pinagtututukan ito bagang so kababayan tang missing pasagkod ngunyan na tripulante ning sarong international cargo vessel. Si Congressman Jill nasa linya. Kong Jill, marahay na aga si Pio po kan DCGB. Maray na pagkaga, Pio, and good morning sa gabos na viewers and listeners of your program. Opo, salamat sa oras kong Jill. I understand na igwan na kamo nin ginibong privilege speech duman sa Kongreso and nagtalaan na kamo ning committee inquiry manungod duman baga sa pigtatabangan tang sana makuha pang buhay na tripulante na mga sadiring tao niyo pa dyan sa tabako tabi. Yes, tama ka Sir Pio. Aram mo, last January 13, I delivered a privilege speech. Manungod duman sa tuya kong kababayan, particularmente dyan po sa Tabaco City, no? Sa aki ning sarong kapitan, si Kapitan Toto Bobiles. Manungod po duman sa pagkawara kan sayang aki na kung saan ini po sarong kadete sa sarong pong barko na Prestige Ace, no? It is a ship owned by a Japanese company and registered in Panama. And ini po nagbiyahe halik duman sa Mexico port, pasiring po duman sa Baltimore port kana United States of America. So naaraman po ninda na si Cadet Ralph Bobiles ay nawawara last December 5, no? But more than 1 month has lapsed. Naglapse na po. Until now, day po nin konkretong report ano man ang mga otoridad manungod sa pagkawara ni Ralph Bobiles, no? So with that, si Kap Toto bilang sa diri pang mga paryentes pa naghagad po sa tuya nin tabang na kung saan
matabangan na magkaigwa po nin agarang aksyon sa tuya pong mga ahensya kang gobyerno, particularmente so Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs as well as OWA. Tangani na mapakaskas po no so sa inda po pigahagat na update o report. Kasi until now we cannot say if it's suicide. We cannot say if there's foul play or cover up. So, they po konkreto as in talagang malinaw na report kung ano talaga ang nangyari po duman sa pagkawara kay ni po ni Ralph Anthony Boviles. So, misteryoso tabi kong Jill, ano po till now? Yes, until now, it remains to be a mysterious case because, kita baga tabi, Sir Pio, no? Pag nagsakay kita ng barko, igwa kipigapod na manifest of passengers, no? So, listahan kan gabos na pasahero na nagsakay. In the same manner na dapat pag-abot duman sa port of destination, itong mga listahan kang mga pasahero, dapat ipapailing manggirari ito sa anuman lang mga otoridad na ining mga taong ining nagsakay, iyuman ang mga taong nagbaba. So, duman po sa nangyari sa Inda, igwa po sindanin 22 crew list, no? Crew members keto pong sa lawg kang barko kang Prestige Ace naghali po duman sa Veracruz Port sa Mexico. Pero pag-abot po sa Baltimore Port of USA, dineklara na lang po kan kapitan 21 crew. Pero dahil po duman ki ibang note na kung igwa pong sarong missing na crew member. So, ito sa mga pinakadakulao na kahapotan, natata ito po arog ito sa ginibong report kan kapitan kang barko because that is not the standard, that is contrary to the norm kan sa tugabos ng mga kapitan na nagdadaong po sa ano man na port o pier. Supposedly, they have to declare all the list of the crew members as well as any incident during the voyage which is yun na po ito sa nangyari na nawawara po ining si Ralph Anthony Boviles. Opo. Now, right na maka-deliver ka na privilege speech kong Jill, sabi igwanan ni na pinag-move ka na magkaigo ni na inquiry ka initabe? Yes, tama ka Sir Pio. After I delivered my speech, it was referred to the Committee on Rules for its appropriate action. So, kanag kay Guaman po ki committee meeting, so Committee on Rules, i-refer na po siya sa Romana Committee, which is the Committee on Overseas Filipino Workers, because that is the appropriate committee to hear and discuss this matter. No, aram mo medyo dipisilon talaga ini, very challenging because the incident took place in the international waters. So, iba-ibang nag-govern no, na mga batas. Supposedly, we have to follow the laws of Panama, considering that the vessel is registered in Panama. And having said that, ito sa piga-follow-up ta, no? Duman sa local recruitment agency, which is the Parola Maritime Corporation Agency na yupon ko kay Ralph Anthony. Supposedly dapat ka-appeal siya, no? Kakampi siya because that's the only way. Kumaga ito lang ang tulayta pasiring duman sa principal which is the Prestige Ace. However, medyo nahahaluyan kita, no? Nababagalan tayo dun sa kanilang aksyon, which is supposedly this naman dapat ang magtaonin pressure duman po sa sendang principal which is the Prestige Ace. So until now, tabi Sir Pio, ma-February na, inabot na nin Chinese New Year, pero until now, they panindapig tataos so report hali sa Panamanian authorities. And worse, the investigation took place more than 1 month. Naku. So,
ano pa po ang maimbestigan mo? I mean, ano pang mahihiling mo naman sa barko? If possible, dito man po pig-rule out nga ni so cover up or foul play with the lapse of 1 month, pero I think it's impossible, no? Kumbaga, kung may mga ginibo man po, dito man po pigahali yan, kung may ginibo po doon sa loob kang barko, so with the lapse of 1 month, pwedeng nabago na so crime scene, no? If ever man na ikaw talagang krimen na nangyari. Tsaka, sarong barko, padagos ang pagbiyahe, and then in the middle of the voyage, may nawarang saro. Para sa Kuya Tabi Sir Pio, gabos na yaon duman remains to be suspect. And any person who went missing is a police matter. So ito po sa Dakulao nakapabayaan duman, no, kang kapitan as well as the owner of the ship na dapat kung igwa kay may mga miyembro na nawawara, dapat they have to report it to the authorities immediately. Kasi if they want it to pero para pagpapaluwas kaya ninda na nag-suicide, lundag da po sa barko. Pero aram mo madali po ma-accept kung talagang arog yan. But there are no signs of any situation na makomiter po ng suicide. Because Ralph Anthony Bobiles finished his contract already. And in fact, pagbaba niya, bago siya magbaba, na-promote po siya bilang ordinary seaman, no? From cadet to ordinary seaman. And usually, kung maray ang pakikiiba mo, maray ang trabaho mo, you will get promoted. So, di po may nahihiling nin mga indikasyon na makomiter po siya ng suicide, any problem na sa iya pong pig-share sa iyang pong mga mahal sa buhay. But with that, kaya until now, it remains to be mysterious, it remains to be highly questionable, lalong-lalo na duman sa aksyon na bigigibo po kang principal as well as the local recruitment agency. Iyo. And grabe ang intricacies ka ini sa international waters, tapos sa Panamanian registered, and yung kapitan Tabi, Congressman, Pilipino ba? Well, sadly, yes, Filipino, and the members are all Filipinos except for one who is Korean. Iyo. Isus, grabing mystery ini sa high seas grabe. Okay, we hope na ma-speed up iyan Tabi nganing may paninimbagan makunyan niya to, ma-persevere. And with that, baka may Magna Carta for seafarers kamong pinag-asikaso dyan na Kong Jill? Yes, exactly, Sir Pio. Just this January, the Magna Carta for seafarers was signed into law, and this is supposedly will give additional benefit, secure all the social benefits of all the seafarers, as well as give protection, aid, help. Basically, it's for the welfare of the seafarers. So, digdita po mahihiling kung gaano talaga kakusog. And at the same time, kamaray ini pong batas, because if we can see any loopholes, then I guess a remedial legislation should be done para po ma-address yung mga gaps or loopholes kaya po Magna Carta for seafarers. Because until now, we are still waiting for the report, and we are at the mercy of the ship owner, no? Kasi parang sinasabi nila pag they will conduct the investigation once the vessel reach the port of its destination. Ibig sabihin, after the incident, dire-diretso sa senda pong pagbiyahe, no? As if nothing happened. Alam mo, yes, we understand that this is business, but buhay ang kapalit digdi eh. So there's no sense of urgency. Di kita kinahihilingan na parang the case of Anthony Bobiles is a priority. If they pa po mag-seek na tabang sa media, sa mga government officials and government agencies, they po mataong action eh. So, paano po kung sarong mangyari ni sa sarong ordinaryong pamilya na, alam mo na, maluya na buot na para ipahatod ang mga nangyaring araw kayo ni. So, garo, at saro pa sa mga pinaka-offensive na tigibok ang
maritime or kang local recruitment agency is that during the meeting in Manila, no, na kung saan po pinapudso pamilya po ni Ralph Anthony Bobiles, ang pinahampang po kang company is an insurance agent. And when we speak of insurance, basically we're talking about claims. It's all about money. So, di ba pwedeng pagurunan na lang about claims or any monetary benefits na nawara because Ralph Anthony went missing while during work time. Ito sa pinaka-offensive Garo baga mo yan na lang lingawan so nangyari and then paghulayan na lang kung ano man ang makukuha po kang pamilya na nawalat ni Ralph Anthony Bobiles. So that is very offensive and pinapahiling lang nila na they are not interested duman sa nangyari and parang pinapalos na karo pera-pera na lang and that is something na hindi dapat natin papalipasin sa Sir Pio. Opo. Okay, well, sana po ma-resolveran tulos yan. Would you mind tabi kung saro pang before I let you go, tema? Opo. Ining pag-questionar ka na budget, nasa Supreme Court na. And ang pag-questionar itong sa mga blanco da duman sa BICAM, not the budget itself na pinirma ni Presidente, but duman sa BICAM report na tabi. Would you have a note on this tabi, Congressman? Well, the acting approacher as already gave her message or comment on that. You know, when we signed the bicameral conference committee report, I myself wala ako nailing but because of the very voluminous paper, we might na igwa po ni na Blanco, but may kulatilya tabi duman Sir Pio that the technical staff were authorized to finalize the report, to fill up any or to correct any typographical errors or any items that needs to be corrected or that needs to be rectified. So aware po kami doon na yung pong kulatilya na yun na we are authorizing the technical staff because actually they're the ones who prepared the report. Binigay sa amin yung mga papel for our signature. Of course, nag-browse kami and everything. So, yun po. And ngayon, yaw na po yan sa Supreme Court. And it's up to the Supreme Court to decide on the legality. But para po sa kuya, the GAA or the General Appropriations Act of 2025 is valid, lawful, and enforceable. Opo. Kong Jill, mabuhay katabi. Salamat sa oras. Yes, salamat Sir Pio, asin marina pagkano po. Thank you so much mga tugang si Kong Jill Bungalon nakaulay ta sa nagkaperang mga bagay digdi sa satuyang programang Tingog kan Banwaan. Mabueltang programa pakalis kan mga bareta asin mga pagirumdum. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon Z Plus. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon Z Plus. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging
mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sila tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pinag-iingat na Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla ang publiko kontra sa mga social media account na nagagamit kan sa iyang pangaran para manglansi. Sa sarong payag, sinabi kan sekretaryo na nakaresibin ng report manungod sa may mga nagsasagin-sagin na nagagamit kan sa iyang pangaran asin nagpapadaranin mensahe online sa manilain na individual. Inabisuan kay ng publiko na daipagpansinon kung may maresibinin si
siring na mensahe. Tinawanan niya nin doon na wala siya nin pigtawan nin otorisasyon para mag-solicit. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR, United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa at bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo ni nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Happy birthday ngunyan pa lang yung birthday ni Bishop Bong Bailon. Yan. Kasuhapon na bati tayo. Kasuhapon ha. Ngunyan pala ng kumpleanyo ni Bishop Bong Bailon kan Diocese nin Legazpi. Sige, happy birthday Bishop Bong. Hali sa tuya. Sa muya digdi sa DZGB. Dagdagan tan istorya sa luwa si Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, daiman papabayaan kan Department of Migrant Workers o DMW Bicol ang pamilya Bobiles. So pamilya ini Sir Pio ni Mr. Ralph Anthony ang seaman na nai-report na nawawara sa Gudnunyan. Sobra sarong bulan na ang nakaagi. Ini Sir Pio susog sa pakipagurong ta kay DMW Bicol Regional Director Attorney Gina Paclibar Laceda kung sigun sa iya parte kan mga efforts kan sa indang opisina iyo ang pagpasyar sa pamilya kan nasabi ng seaman kanakaaging simana Biyernes sigun kay Attorney Paclibar Laceda nakapagkondusir na sindanin psychological intervention sa ama ni Mr. Ralph Anthony na si Mr. Toto Bobiles asin sa agom kayang biktima asin duman sa aki ninda na menor de edad pa. Sigun kay Paclibar Laceda pagkatapos kanainot nindang psychological intervention igwa pa ininin mga masunod pang schedule. Nagwalat na ning asigurasyon ang DMW Bicol sa agom ni Mr. Ralph Anthony na kung may kepuan pa ining tabang o kaya asistensya halik sa nasabi ng ahensya para kumbaga makagian-gian sa namamati niyang stress. Magdulok sana sa DMW asin ang nasabi ng ahensya handa ano man na oras magtao ni na asistensya o kaya kung ano man na kinakaipuan na intervensyon. Apoy na kay ni Sir Pio, sigun kay Paclibar Laceda nakaalalay man sinda kay Mr. Toto Bobiles ang ama kan biktima sa conciliation and mediation na nagapadagos niyan sa tahaw kan pamilya Bobiles asin duman sa employer kan nawawarang seaman. Sigun kay Paclibar Laceda nakatulong beses naman sindang meeting enot kan Disyembre 3, 2024 sinundan kan Enero 6, ngunyan na presenting taon. Sinundan naman Enero 17, asin may nakaschedule naman na pang-apat na meeting kay bahan si Mr. Bobiles ining simanang ini para sa magkakanigo man
pagtatabang kan DMW sa paghanap nin kasimbagan kan pamilya Bobeles. Roger. Yan tabi Sir Pion, dagdag pang bareta alibigi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. In connection pa duman sa Bareta, pakipag-ulay man yato kay Congressman Jill Bongalon, manungod sa pagsususugtang iyan kan kababayan ta na tripulante sa sarong international cargo vessel nawawara. Misteryosong nawawara. Magpuon pa kan Disyembre 5. Now, digdi kita sa iba pang mga istorya. Ang pinagsusubaybayan ta padigdi sa lokal, duman man sa Kongreso is ining so Quinta Committee. 5 na committee ini na nagtatarabang-tabang na mag-explore, mag-investigar in aid of legislation para magkaigwa kita ni na food security. Namamayo digdi si Congressman Joey Sarte Salceda. 5 komite na nagda-dissect what is happening sa flow kan supply nin basic commodities, lalong-lalo na ang bagas, including yung pamresyohang kaini sa merkado. Ang saro sa mga nagbubutwa dyan na very crucial is itong sumismong pahayag ni Congressman Joey, igwa nin talagang nagmamanipular, may sarabwatan, and ikadua, itong sobra-sobra man na tubo somewhere along the way. You can just imagine as high as 10 to 11 pesos ang tubo kada kilo sa bagas na papasan kan gabat so end users, mga konsumidores. So nagbabakal dyan sa merkado. And ikatulo, sabi ni Congressman Joey, kamong mga importador nin bagas, tultulo nindo. Pighagad baga ngayon nindo sa gobyerno, sa Kongreso. Bawasan so tarifa kan adwana, kan gobyerno. Adwana is customs. Bawasan ngayon so pigi-imponer na tarifa, kumbaga so mga babayadan sa kada sako nin bagas na pinaglalaog, tangani ngayang mabawas-bawasan ang presyo sa merkado kan bagas na pipabakal na 4 kilo. Daiman baga ngayon nangyari? Magturol-tul ngayon. Kamo anong gustong sabihon nindo? Pigluloko siguro ngayon ang gobyerno. Dahil mapupwedeng araw kini, ginibo mi na ngayon sa muyang mga dapat gibuhon. To the sacrifice, ka nagkakapirang mga programa di gobyerno na kiko ako ta na supundong gagamiton arog kanso sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Yan bagang RCEF iguaning ipigdataong ayuda. Parte kan programa pigdataong ayuda sa paraong manana sa dire need. May mga konsekwensyas dahilan kan kalamidad, asin mga pangangaipo. Diyan minako sa ipipataw man na tarifa sa pig-importar na baga suminalaog na baga sa satuya kan mga importador hali sa ibang nasyon. Sinakripisyo na ito, binawasan na ito to the tune of billions ang medyo nabawas duman sa pagkukuha ang kutaan kan gobyerno. And yet, yan ang presyo baga kan ining mga maray na klaseng baga 50 pesos pa paitaas. Someone has to sabi na nga may mananagot ang sabi ni Congressman Joey. Igwaning nagmamanipular. Kaya padagos ang ang dapat na subaybayan ta mananggad because this committee is doing its job worthwhile. Nagtatrabaho sila na talagang may direktang epekto sa satuya, sa tulakta, sa konsumo ta oral daw, bagas, maluto, staple food. Kaya dahil nagtutunong baga si Congressman Joey, sige-sigian sa indang hearing. May nagkakadereskobre, may manipulasyon. May manipulasyon talaga, sabi ni Congressman Joey. Sobra-sobra pa ngayang tubo, 11 pesos kada kilo. Kung tama sa kuyang pagrumnumon sa nabasa tang statements kan Quinta na itong findings, ongoing findings kang Quinta Committee. Ini ang committee dapat na talagang subaybay niya at sinsuportaran ining 5 committee ini na nagtutukar nin mga bagay-bagay which is directly affecting the Filipinos nationwide.
staple food, bagas. O, di ka kaan mangonsumir. Gulpi ng pabor sa ginibukan gobyerno. Pagkatapos, iyo manggiraray. And ang saro sa katuyang kaini talaga is to formulate laws. And itong kung may madiscover yan na talagang mapatunayan na yun na nga nagsasabotahe kan sa tuyang ekonomiya, nagsasabotahe kan kagutuman ta. May mananagot dyan. Saro sa makatuyang kan is magkaigwanin na mga leyes na talagang magiging pundasyon na katatakutan kan mga manipulador na ini. May kasabihan nga ni magdilensya ka na sana sa ibang bagay. Puweraan bagas, day mo pagkarawan, day mo bentahihan ang staple food ang mga tao, kita mga pobre. Kaya tama ining pigigibon ni Kong Joey, sige lang, sige ang committee hearing baga, dakol na mga nafa-found out dyan sa araw ka na pagdadangog, kinta committee, kinta talima iyan. Dahil nakan mga quadcom nan tahalata man ang sistema sus Mario Joseph. Biga para persigir ka ito so naglaban sa droga hilingan nangunyan ana mga krimen. Krimen na dulot kan droga. Ining kinta committee an sa tuyang subaybayan because this is directly affecting our daily lives. Tulak pagkauntaan pinaghihingwahan ka na Congressman Joey na maging stable and pamresyon as in supply na dahil kita maging biktima palalo kaining mga manipulador na inikan supply nin bagas as in presyo. Yan nagbuburoto abaga duman sa indaw findings. Maski sa Department of Agriculture sisibot kika papaliwanag. May mga market forces. Dahil hindi numait saran si Congressman Joey pag-abot sa mga market forces naan. He knows the intricacies in and outs kan ekonomiya, kan trade, kan business, negosyo. Kaya baga siya so ginibong chairperson kang kinta committee naan para magkaigo ng food security ang bilog na nasyon Pilipinas. Maaraman ang mga tahaloy na kita kumbaga, di ka mo gigirabukan yung mga importador, mga traders nin bagas, ang pigakawatan nindo. So, staple food kan na mga Pilipino, na bagas pagsisap na mo, nagiging maluto. Sus Mario Joseph naman na. O kaya tama, sige po, dakol pang mga findings ang maburutwa dyan sa kinta committee hearings na yan na ongoing dyan po sa lower house. Yan. Na kahit ka talagang dapat niya itong suportaran, subaybayan ini. Mababawas-bawasan lamang ang presyo kan sa tuyang bagas. Madeklara na nga ni anytime yata ngunya na semana, baka igwa pa man ning tulong aldaw igwa ning tulong aldaw pa, tibaan magdeklara na ning food emergency ang presidente. Pag nagdeklara na ning food emergency, yun na tabi tibaan lamang ma-stabilize na sa certain level sa ng presyo kan bagas. Pero ang pinagtutumbok na rakong Joey is bumaba iyan. And dahil na kita maging biktima pa kan manipulasyon kaining mga importadores din bagas ini. And kung sisay man nangyaon yan sa supply chain bago o babot o sagkod na makaabot duman sa mga retailers. Sobrang tubo man nga sabi ni Congressman Joey, to the detriment and sacrifice ka na sa tuyang mga kita na mga nasa end users kaining bagas na initabi tapos ang gobyerno ang sisibot ning kakawikaw. So NFA nako tigulo nagakapira lang yan na mga kwanduman na mga pinag-imbestigaran nagkakapira lang sinda na darako lang importador ning bagas. Madam Rose, good morning. Good morning, Ping. Bako sa naping bagas. So, ang karni mo niyan, sobra na kamahal. Yan. Ang karni digdi sa pigbabakalan niya, may 350 na, may 340, pero tulang yan. Buto-buto. Buto-buto yan, may, so, dakulaon bagang tulang. Sisabay pa iyan, 340, 350. Igwa nga ni nadaang 400 na sa luwa sa ibang banwa. Ngunyan, paano ang gigibuhong kayan kan
sa agriculture pagkatapos sa DTI dahil nagmo-monitor. Sa bagay, Ano ang nangyayari? Samantalang nahiling ni dakulman an uring digdi sa Albay, digdi sa Kamalig dakol. Pero nga taarog ka yan kalangkaw an karne kan urig. Yan. So yan, bako lang kapag igwa pala kitang bagas, pero nipig-iisip ta, so panirata. Bata mahal sa mga gulayon, mahal sa ricado, gabos mahal. So kung igwa kang maski diit na kami, pangbangot-bangot lang baga. Yan. O di makakasalbar ka na, mahal sa sira. Ano ayan, sabi ko nga ni, sa inso mga nagmo-monitor kayan, ano, gabos na lang papel. Gabos na lang tataramo na nagmo-monitor, arog ni pa-seminar, paarog paano man sa mga arog sa kong pobreng tikoy. Iyo po. Baga? Sige. Mako sana, iniintig ko kunya ko, bako ini kakunyanan ngayon. Uya na naman nga si Ross, nagkunya naman, nag-comment pa naman. Para ini sa gabos ta, namamatian ta. Bako lang saruan nakakamati ka ni gabos. Opo. Sige po. Thank you so much, Madam Rose Grajeda. Valid maray na obserbasyones. Ali dyan sa luwa. Sa pangarang kambilog na puwersa. Salamat kan sa idong pagkantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali. Tulos na masunod. Ang samuyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with